Pehē mai e kupu a Iesu Keriso, kia lagomatai ki a ia kua fai fī ki a koe. Liogi ma lautolu kua mahani kelea atu ki a koe. He tau mena oti kia fakaaue atu. Pehē mai a ia, uho aki a lautolu kua loto meā, ha ko e mena to kitia e lautolu e Atua. Uho aki a lautolu kua fia kai mo e fia inu ke mahani tututonu. Ha ko e mena to makona a lautolu. Kia kikila atu haau a maama ki mua he tau tagata. Ke kitia ai e lautolu haau a tau gahua mitaki. Mo e fakaheke atu ki mua he Atua ha ha he lagi. Kua foaki atu he Iki ko Iesu Keriso e malolō ma lautolu kua o atu ki a ia. Kua fakamafana atu mo e vagahau atu e ia ki a lautolu ke fakamalolō a lautolu. Ha kua ha ha i ai he Tama he Tagata e pule ke fakamagalo e tau hala. Ko mutolu kua pehia ke o mai a mutolu ki a au ke moua ai e okioki. Ha ko Iesu ni ko e Tama he Atua. Ha kua ha ha i a ia e pule katoatoa he Atua, mo e vagahau e ia e tau kupu mai he finagalo he Atua. Ha kua tohia mai e kupu he Atua mai he Tohi Tapu. Ko lautolu kua fanogonogo mo e totou ki ai. Ha kua ha ha i ai i loto he Tohi Tapu e talahauaga ke momoui ai a tautolu mai he tau hala. Mo e fakaako mai foki ki a tautolu e puhala ke moua e tautolu e momoui. Ha ko e tau kupu he Atua kua mooli mo e tonu haia. Ko e tau kupu he moui tukulagi haia kua fakakite mai ma tautolu. Pehē mai e Iki ko Iesu, kaeke omaoma mai a mutolu ke he haaku a tau poaki. Ko e haaku a tau kupu to tumau ia ki loto ia mutolu. Kaeke ke ole mai a mutolu ko e heigoa e mena kua manako ki ai, to foaki atu ni ma mutolu. Kua pehē mai foki a Iesu Keriso, ko ia kua logona mo e taute haaku a tau kupu, kua tatai a ia mo e tagata kua taute haana fale ki luga he fuga maka. Kua tō mai e uha, kua hake mai e fakapuke. Ka kua tumau ni e fale ia i luga kua fakatū he maka. Ha ko e mahani haia he tagata iloilo. Ka ko lautolu kua logona haaku a kupu mo e nākai taute, kua tuga mo e tagata goagoa, kua fakatū haana fale ki luga he oneone. Kua tō mai e uha, kua hake mai e fakapuke, kua malolō mai foki e matagi. Kua veli ai e fale ia ki lalo mo e uta kehe ai mo e nākai fai aoga. Kua nākai tuai fakaaoga haana fakauka ko e haana goagoa. Kua pehē mai e Iki ko Iesu, ko e mooli mo e mooli ke tala atu e au ki a mutolu. Ko ia kua fanogonogo ke he haaku a tau kupu mo e logona ki ai, to moua e moui tukulagi. To nākai moua e ia e fakahala. Ka kua moua tuai e ia e moui tukulagi. Kaeke moua e tautolu haana kupu ke nonofo a tautolu ki luga he haana tau kupu. Ka ke tuku kehe ai e tautolu e pikopiko mo e tau vagahau kua nākai tonu. Ka ke moua ke he tau loto ha tautolu e tua mo e fakamooli ke he haana tau kupu. Ato tupu ke he tau loto ha tautolu e mahani meā mo e lilifu.